kedam ke dak lo. Lapen puthot nanglitum CEM EM aphan asapso pen kachiningriji pon do thujilang ma? Asap dak dolang. Asapso dak pine ating klang bak seta mate pine asang dek bak seta chiningri ingtung la. Asap dak nangrap te. Oh, nangli abang ke hem asor iklo ke dei. Ante nangli pen kopisi labangso hem kiru aphuthak. Oh, pen CEM EM aphan kachiningri pon nangtum do ma nangli hem. Neli chiningri ingtung ya. Doctor Tuliram Ronghang do. Asapso bak na. Anke tumon palang no pidet lo, totally masi japi rai khangjang lo, masi keduk kethak athai anta avepin khangjang lo. Lasi labangso alam aphuthak neli sitame Jirikinding si do, la tumon kethe apor ahut amat Jirikinding pen khobor ali alongsi neli sitame Karbi Anglong Autonomous Council ilitum nai non Amreng local MAC mate dak Team Jirikinding along kethe keding atum aphan photo share lo lapen message pilo lapen chingki chethan lo, alanglitum aphan sitame kerap thangpidun pen dak ilitum local MAC akehaipi Rina Terangpi ahin pen sitame asapso ave sitame kerap nang nelitum aphan nangpisi nelitum dak ahem hum sitame nangthon longlo. Lapen lason thakthaksi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong along kethe keding atum aphan neli ahin pen sitame kachiningri pidunji ke lason helo. Je non nelitum rong arat pen asapso kerap kipi as ta dolo, Youth Club atum lapen rong arat thurpak pen hem kekim kerangpi pu asai sitame denglo sitame arnisi nini kimdet ahem abangke ko-ansi kalasting ma lake manjok ta chini holo. Lasi Team Karbi Anglong aphan neli ahin chiningri ke asapso vet sitame la ting eban bani vet sitame nangrap pithek asonte pusi neli ahin pen Team Karbi Anglong aphan chiningri ponlo.